Omwanchua omurigere bagataseni kia Ndizi TV iseye Chinsa 12 boigo ase abana baria ba grade 6 bagenda tokoba kwiyarigania eri gwisaransira amatemu abo rituko riangio aria kepsea na boigo gwetania abana chi milioni Isato abo bagenda tokoba kwiyarigania na gochaka bene amatemu abo a KCPE ose grade 8 rituko riangio chise ya Chinsa echo na bagenda tokoba kwenekianga banyale koba ko yisaransira rituko riangio na yande amanga genda tokoba gwatika kurwa chingongo ao senchira nande ntundende ngokwarigana tonyale koba togosanga amo naye ekero chiaragire Chinsa Isato chiabo no botuko karibu sana unyara koba kwemanya nganyale koba gwate kabigari yanchamane lyo kwanekia buna chibi chamane lyo kichago chira senchira boikiranu ritalia nengoro kwa Josephat Amisi ngochande asekero getalige tambe lintogendere amo na Amayia. Bienvenido na karibu sana ngareko bagingo majonge timu ya Shabana rero ni yabwate egosoli ntindike gima amone timu ya ulinzi ase ulinzi stars nyarakova geko yebeke timu ya Shabana chigorinye aseligena Eliesagero. Karibu sana nabo kubatia Amayia ya Chinsa Isato wetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo wetera nsema ya YouTube Ndizi TV News elindo nyarakova gukwemanya nganya rekoba gagwateka Amayia chinga kibine chigose Chinsa Isato echabona botuko mwanchu murigani gago chakorwa se county ya Kisii ase ritko lero abateneneri ba ekyombe kya matatu wakasi na matatu onas banyara ko bakomera na imeyo mubaganyo yo imeyo muchobo songa sekerenga igiyokone kebuna banyale ko bakorotota emerobelio yoko baleta amo na boigo kwene kebuna obokoreri obuya banyara ko bokorekana ase sector eyo ya matatu bakora wa na okongo mosenigo ababwatani abo bagereire obokoreri bwayo mugabana we county ya Kisii ya sebitambokero ebyokorwania obokurumina boigo abanyara ko bakoboria abisi yo mugabana nyara ko bagekorotota sobwango gosie ko kwechia bisi bana boda boda imeye county gose municipality ya Kisii omusakio ito mangana mayevali no sero na nyara ko ba igagosanga mo nabo bwatania buna gotwarga ni robotiro ko bwatia senchira yoboime Abarai na boigo abakori emeremo ase sekta ya matatu imeo mochobo songo bakorawa no munyakirogobo okongo muse nigo ritkoria rero baumerana asokorotota chinchira chyokogendereria obomo bwa matatu bakwanire amangana ngakitogoskia sekta ya itu ya matatu na kitokorendera abanyana kigali cyabo ento abakori emeremo na kitogotwara obomo na indo obomo obotogotwara igobora akonye binte bingi Trotora vamo tukwana torenda sanity ase sector ya matatu kolengera kilo muntu nagoke na ende kilo muntu nanyore bakora liburubuya kurwase sector ya matatu nawe nisaba wa matatu bensi Isato kwa to vomo to bitekemo tunyare ko kwalaja matatu ya sana ndio watu wanaotisatinge ya cooperative Roto kwa sababu mtu muyandike mocho mweke twensi egere tubwatira ntokore ngaka kubwatikana nogo siekwa kwobisi chia boda boda ni gabara yabo bamuborio mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati kubwatiengane yo asobwango erio chiabisi echo chibechiko igorwa nabana boda boda koirana asemeremo yabo erio kwenyorere ngeria obisi ya boda boda ya cooperative yawe tenga Gusii kwere na ende kero yasege tu maybe twale gusabaiga mugaba narigereri akwana na bale basege to bisiria baigoro bisi cooperative aba mura bale ba boda boda of course na bera tokemba bwata mamocho make muntu tanya kuboru na magoso lakini akarto kurire boda boda ri akonyere binde binge sana bakuruna goja chinga cheito o maana ngocha turwani Nigo boigo bamuboria rati koretamo sekta yobo sombi asensemo ya boda boda na matatu na boigo ensemo ya juakali. Beka stakeholders babe informed. Monto matatu aboyo moro for example.
Omonto osena no monto bwe chingeni mama mboga tokoya mo for example monto chwakali yo matokoro stakeholders kwa chumura so that ekero bakomeke this season chiabo tonyorenga obumaene na into stakeholders ntororo asense moyende nigo bamwigereiro mugavana rati asemera oberio yokorwania obokurumi meye county ya Kisii amona komotogia omurugio ye mei asogosira abana banyaruka todego divide abantu baido ba Kisii county togotige ko divide yo mugusi gavana kerache taiga gavana obere gakora abantu kikapira chinyinge gavana tamaite bukabira omongina komo gavana to Madam Mary Bambuka chega ndata gonchokana na aenda togonchokana na kire sub county aenda togonchokana na kire nyomba aenda togonchokana na kire skuru agokonya abana baito anene mona banyaruka ikiagaro bole merumboro aenda tokubagorra ebintu birtokorokanga sanitary towel so pads aki umugabana nugwate gasie komumono kurwani ndugu corruption inere ngitake tangani ndocho bwa togira mulete kurwani corruption otogosabera unyurwani biyonye pole egere amagenda tukikawo nigo bakora sokoboria bagende bonsi kwene kiabunanko babare maiso chinga kibare asobokoreri bwabo eriogo kiania emebasukano eyo yaberege kwene kiwa ase chinsemo ao ngakibono bune yetekire umwaka ogojikoera nje nkora tebya abantu babaito kwanza bitangani abakoenda chigari chinsemo chionsi ngisumu Nairobi kerase chinga kichibono babwenete kurigeria kiara na nembure kwamire nerororo baire chigari ngora abasabiri bonsi bagenda buya erinde erikosie ko mwaka buya na inde tumaya ko rangi ya kobenda ngo reporter ya Ndizi TV erietariane Evelyn Osero Biamono mosa kyo ito mongana Amayia Evelyn Osero saraboti ura senchira yobo ikiran totigarete me county ya Kisii ase omutinyi oikomi ore bwenge nchoke gimago chiase ababwatani be sector yobo chanu ase bakonyara ko bagweso kina kwene kibanyara ko bakoena na obose meno bomanyi igoro yoborire bwa kansa so mwaka oyo nigo sector yo yenyete ko bagochora na gukwanera igoro yoborire bwa kansa yorobere asebono abamenyi be county ya Kisii banyara ko bako borigo beso kekera chingaki na kwene kenga banyara ko bagoikira na chinya gitari eri banyara ko bakonyora oboringoria obwo musakyo ito mangana polinari sakama na nyara ko bagoikira na asumuro belio nyara ko bagokorekana ime county ya Kisii nyara ko bagokubaleta amo abatenene babasibati na basibati eri banyara ko bakonyora bosemia omotenye kominigole bwengencho anene ase ababwatani bobachanu ase bakorwa obasemia nobomanyi igoro yoboreire bwa kansa asomoye gabuno yo okorekali tukoria rero gukorawa nekiombe gia Isato sana kikao cha leo we were doing it in honor of breast cancer awareness month yenye inafanyika kila mwezi wa Oktoba kila mwaka, na leo tumeleta viongozi wameongea kuhusu what we need to do, but ile nimechukua ama sisi wote tumechukua ni kwamba kuweza kuangalia na kusikiza mwili wako, uchue mapema uende pale hospitali. Kansa inaweza tipika na mtu anaweza kaa maisha ya kawaida. Ili tukolia leo twasomera mange twatebaniria mange na ndeka tosemaniga abantu abange mbaroro konyora umuntu nabwo tumuchando onyorege ntutokoro kigesongo nga relief nga kiegota kwabuga nko yari kwarenge kwanyora nyare bokayeria kwanyora ngaye kwarenge stage 1 na roll stage 4 na ndo bwato murembe omenyete no bosibole bwaje omenyete buyo gatanga kirituko kiraike gete nyasaye bwamua bago kwana ase omoyego yo ningo baruo kobolia gochiase abamenyi be county ya Kisii wesokia erio konyora oboringolia igoro ya breast cancer na inde twatebu una twasoma rero tobe to examine as a person kwa genda kwa examine yorobere butambe kwa kunonye kende kero robere ime kwa minyokanya gitari obuya county ya ito twamanyire bunanje namanya rero ngenya gitari neroro ya oko yokorigererwa kansa iri nyanchugari obonye ko bwate bivolire inde lyonse naboko genda nyagitari so ajengino musacha omutie nyoyo ikomi otarahera imokaye bika ngorego n'umuntu nogo muke pensikia ngorego tara nere bakanya gitari ende yonsi matenga toligererigwe toringorigwe nche naye
tole amo elinga isikonyorekana nga mugwato mochando mwikokonywa mapema boigoni gabasubati baikera nase omoyegoyo banyora obasemia igoro yoboraine chinchira cyokobwatana n'abamwabo. Tumefunzwa mambo mengi kuanzia na mambo ya leadership, na kama kiongozi upande wa maji ningetaka kuchukua nafasi hii kuhimiza watu wetu hapa Kisii, wazazi wetu, tuweze kuwapeleka wasichana wetu shuleni waweze kupata mafunzo na pia kuwa katika vyeo tofauti tofauti waweze kupata uongozi katika eneo tofauti tofauti, be it in their schools, be it in their places of work. The networking is a powerful tool in leadership development because it allows us to have people from different diversities in age, in experience, in expertise, even in geographical regions. And people are able to have contacts when they are stuck in one area. They can be able to not even travel to reach these people, but they can make a phone call. So that's what we are doing, because the networking also tries to spire up mentorship, which is something we strongly believe in. Abaiboli boigoni go basemiwa kubalenda abana babo anene chinga kiechi kierusa. Abaiboli abana mbachete kuruchi skuru bono ega bafungire tabu expose abana baino mono guchisiko barangiri bagate nyomba na baro bateye umwana ukare myaka 15 guchigoro umwana otakira korora matuka yo mutienyi murangiri amo motei nere morokerere ngakiagwe kuna ngakiago kora anyare kumanya ngo muchando yoga o breast cancer ngakiogo koru ngige kubwatu ngi kulipata ya Ndizi TV nchereta na Porinaris akama Biamano mosaki oito mangana maya Porinaris akama sorobotiorwa senchira yobo ikirano tokoreme county ya Kisii wikeme county ya Nyamira buna enchira eyemo yogotingia ekerengo kyoba chenu ime county eyo nigo mugabana bwe county eyo Amos nyalibo ko bwaterana na omo bwatani oyo mukoro kwa Charles Onyari banyara ko bakora ase ogochaka umurobire bubwagachi bwenyagitari yekoro kwa Charles Onyari Foundation Emergency kolengana no mugabana oyo Amos nyalibo nigateba buna enyagitari ni chikobe kwene Kenya lekobe gosira ekerengo ekyobo chenu sensemo eyo engana enyarakoba gegosirwa nere Charles Onyari. A lot of people are losing their lives unnecessarily, and we got the inspiration to get this to start in the locality. There's no reason why we have to do it somewhere in Nairobi while other people are suffering or cannot afford to get that information. And this is going to be the first hospital that is going to take care of emergency medicine. It's going to provide training. It's going to provide training and a focal point for the region. We are going to train healthcare providers and actually extend the coverage pre-hospital care, which is non-existent in Nyamira. There's something called Wana tima itingia ukwana no wate seina ibe. Otawi tabwa segi. Tigato ungane tumakore. Togotigana no roboti urukurase county ya Nyamira lituko lero nigo muraibwense Daktari William Ruto nyarakobaga kora abaraibande ase omoyega bwa masabo nyarakoba kolekana na boigo ogochengera obokoleri bwe miaka 40 ye kanisa ya ACK ya Diocese ya Eldoret me county ya Uasin Gishu gukwana korwa senseme ya Eldoret nigo William Ruto boiga nyarakoba kwirari bagiri gwakere koko emirobere serikali ya Kenya kwanza nyareko bage koira kwene kebuna yenyereko bage gosira abalemi anene asekemeri ekawa na boigo amawa na avocado boigo Ruto nigatebire serikali ya Kenya kwanza nyareko bage kopeka emeroberio ne chinse cha isikeli kwene kiabuna ligase liko nyareko bali korwa asebemelio byenyereko bikwenyorera echiro isainera nyareko bikwira ni ngelia gochia asabalemi. Katika manifesto yetu tulisema kilimo
Ni mahali ambapo tutapata chakula, tutapata ajira na tutaondoa nayo umaskini na kuongeza mali katika mikono ya wananchi. Na ndio tukasema lazima tuwe na mpango makusudi, deliberate, ya vile kazi hiyo itafanyika. Na ndio sababu tumeweka mipango kadhaa kwa mambo ya kahawa, mambo ya chai, pareto. Nimekuwa nikiongea na huyu governor wa Elgeyo Marakwet na governor wa Uasin Gishu, mambo ya pareto. Tumepanga mambo ya avocado. Nimetembea sehemu nyingi. China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia na soko ya avocado. Nilikuwa kule juzi. Mimi nataka wakulima wajipange. Pia masoko ya Korea. Tuko na soko kubwa ya hapa Kenya ambayo we must satisfy our local market first. Nataka mjue hivi. Sisi kama Kenya tunaagiza chakula, tunalipa bilioni 500 kila mwaka. Kuagiza mahindi, sukari, mafuta ya kupikia, edible oil, nini, bilioni 500. Na ni makosa sana. Kwa sababu hiyo chakula yote ambayo tunatumia pesa zetu kununua kutoka kwa wakulima wengine, tunaweza kuzalisha hapa Kenya na tununue kutoka wakulima wetu. Ngati yabarai abanyarako gwikirana ase omoyega oyo no mugavana we county ya Uasin Gishu Jonathan Bina boigo omowaziri bw'obosombi Kipchumba Murkomen we nyarako baga goteba enge serikali ya Kenya Kwanza yenyarako begwaka ebitambukiro airi gosira sector y'obosombi asobigo ago keire egetambukiro gyokwagacha egetigi chinde Eldoret ekiatebire Kenya reko bage koreta obuya anene ase sector Yobosombi. Mheshimiwa Rais, asante pia kwa sababu na tu support kwa ministry yetu. Hii airport yetu ya Eldoret kwa miaka mingi imekuwa ni airport ya transport tu, ya kushuka na kutoka. Na sasa inaleta tu mzigo ya spare parts na kuleta maneno ya mitumba. Lakini inarudi empty. Ndege inarudi empty. Sasa kwa vile wewe ulinipatia instructions, tuko sasa kwa a very good stage to enhance the runway by 500 meters ifike 4 kilometers. Alafu sasa, Your Excellency, governors wenye wako hapa na MPs, wacha tuwaombe, tusukume our farmers, wapande ile mimea, especially horticulture, yenye ndege ikifika hapa, inatoka Eldoret direct, ikipeleka Europe na nchi za nje. Ile safari mnaona kwa gazeti, and I have been with the president, ile safari yote kutoka Korea, China, Europe, rais wetu amekuwa akienda kufungua masoko ya agriculture. It's our responsibility now hapa nyumbani to diversify ile maneno tunapanda, ili tuweze tukabeba hizi mimea kutoka hapa ifike soko. And Your Excellency, from the transport side, we are going to help in 2 ways. 1, the airport to be expanded. 2, tumeweka mpango ya cool logistics kwa railway, fikishe hiyo mimea ifike market. Nere omo Secretary General Somoliki omonere kiama kia UDA Cleophas Malala niganyara koba wikirana somoyega oya sanyara koba gakoerera obuya buboteneri bwekiama ekyo kia UDA na bwo kubolia bakenya bange bagendere amonomoro bile bokweli kia koba ababwatani bekiama ekyo kia UDA. Rais, kazi yangu ni kuhakikisha kama wewe unafanya maendeleo Kenya nzima, kama wabunge wanafanya maendeleo, magavana zetu wanafanya maendeleo, mimi nitawachungia ile gari ambayo itawapeleka tena mpaka 2032. Sasa nyinyi muendelee kufanya maendeleo, mimi kazi yangu ni kuchunga hiyo gari ambayo inaitwa UDA. Na hiyo gari ni mpya, tumeiweka tairi mzuri, tunaifanyia service. Sasa wewe kama uko kwa stage na uone gari nakuja, gari ingine haina hata tairi imeisha, haina mataa, wewe unataka kuingia kwa hiyo gari, manamba anakuambia azimia, naona ingia kwa hiyo gari, ujue kwamba hiyo gari itapata accident kule mbele. Ningependa kuwaomba muingie kwa gari safi
ambayo ni ya yellow, iko na sport rim, mataa ya kitaifa, inaitwa UDA. Togoska motweni gogati ya baraiba Kenya Kwanza beso kirie na ko mosira gose na kwegerera engana yaye omorai bwense Daktari William Ruto gokora chitaro chinyinga guchia sechinse chaisko bakora wana Isaac Mwaura niga baraya batabire chitaro echo chiaye guchia sechinse chaisko nigo chirengete ekone kiabu na serikali ya Kenya nyale kobikubwa ekobeka okobwatana ne chi serikali chechinse eliko ni chira cha magendera serikali ya Kenya Kwanza yenyalete kwa kuliera abakeja chingaki chie campaign. Wakati Mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. Na baba mzuri ni yule anaenda kutafutia familia, si ndio? Si wazee muko? Mzee ukikaa kwa nyumba watu watakula. Mzee ukikaa kwa nyumba watu watakula. So lazima rais aende atafute kule nje, ajaribu kunegotiate madeni, na ndiye anaenda hiyo safari nyingi ambayo ameenda. Tunawatakia watoto wetu wote wa standard 8 na standard 6 na form 4. Tunatakia, we wish them good luck for the exam. And also tunataka kuambia wazazi, wakati huu mgumu wa watoto wetu ambao wanafanya mtihani, mwapea nafasi nzuri wasome. Mkiona wanakuja na wanataka taa ya kusoma usiku, wapea nafasi na msiwafanyie kazi, ili watoto wetu waweze kupita mtihani kama watu wengine. Chingaki echecho nigo gati ya baraiba bombo bwazimio banyaleko bakugikeria serikali asegetambokero igyogo kongia ekerengo gie chisemi anene asa chisekondari bagokwana semeyega anigo abarai abo banyaleko bakobole serikali ya Kenya Kwanza igendere no morobelyo bokoena na chisemi sebosa asekerenga kerio kwene kiabuna omwana bo mo Kenya onyaleko ba akwenyolera chisemi. Mikono ya wazee, shikilia mikono ya watoto wetu. Hawa watoto ambao wako hapa, siku moja Mwenyezi Mungu atawatoa hapa. Na mheshimiwa, hawa tu kazi yao ni rahisi. Hakikisha tu wasome. Masomo tu kwa sasa. Hawa washikilie watoke primary school, wahakikishe waende secondary. Wakitoka secondary, hakikisha waende university. After hiyo maisha yao itakuwa nzuri. Hao mama ambao tunaona hapa wanaamka asubuhi, wanaenda kulima, wanaenda mashambani, wanafanya kazi ya kuuza kuni, biashara ya kuuza mboga, kuuza nyanya, biashara ndogo ndogo. Sahizi gharama ya maisha imeenda juu zaidi. Na mimi nazidi kumshauri rais, nimwambie Mheshimiwa Rais, tunakupenda, uwe na roho ya huruma, teremusha bei ya vitu. Ni sawa sawa? Yes. Sasa hivi maisha imekuwa ngumu kwa mtu wa kawaida. Sasa hivi kilo ya sukari imefika wapi? 400 na mapato ya wananchi iko chini. So tunamshauri teremusha bei ya bidhaa. Jambo la pili ni karo ya shule. Sasa hizi nimeona proposal ya kuongeza karo ya shule ya upili, secondary fees. Yes. Na tunamwambia rais, tafadhali elewa wananchi wanaumia, rudisha karo ya shule. Togoska motwe sensemo erengete obolendi nigo bono eserekera chikobage komenta bobisa bobolendi uchia se ensemo ya Mandera South anene chingaki aborokiwa barachikoba bagochaka amatemuri tukolia ngio asegeredikeria kia gatano na libona boigo gatano na gatatu okwana nigo mokonyi bo mo county commission na bwensemo ya Mandera South Macdonald College adire eira boigo na kwene kia buna esereka kane chikobe kubwatoka amatemo yo asechinga kichibwenerete buna nchire yemo yo kwene kiabuna abana banyareko bakoyanyora amatemo yesechinga kichiganeirie engana eyobo igoni ganyara ko bagegosirwa amunombo gavana we county eyo. We have also mapped Boy 11, Gode, na Sfalama to Elwak, the nearest container, so that we reduce the risk of traveling. So wale wa Boy 11 watachukua mtihani wao from Elwak,
That way we reduce the risk. We have sufficient resources, tuko na magari ya kutosha na tunashirikiana na all the agencies. Tunawashukuru sana, mnafanya kazi muhimu, mnalinda wananchi vizuri, na tunasema Mwenyezi Mungu pia awalinde, na inshallah tunaomba hii shida kidogo kidogo tuko nayo pia itaisha. Omwancho murigeria korwa Amayia yarengete gotinya oborendi no toko yakero musmari Amayia Chinsa Isato chiabono bo tuko tigangeli bali gwakera ngambia mono asoko neke buna kwanyara ko bagosanga amona intwe Amayia yana boigo emerobeli autogena toko batugo kwariganire korubwaga kiete jira boigo na boko yabwati emerobeli na Amayia yagwetera semitandao yaito ya Facebook Ndizi TV News digital na boigwetera senseme ya YouTube Ndizi TV News ulinya koba gako eneke abuna chibicha amulio chago chira senchire bwikira niga koro kwa bigari nyanchama literene ngoro kwa Josephat Amisi kwenye bayegeta seniki Ndizi TV tukuganiria abana baito bali baguchaka amatemu litkoliyangyo amaya banya saranse mbabwate obolemu abuigo banyara ko bagweta senchire yoboikira nakuganire obotuko obiyana buigo buligerio bya gwemerobelio imegeta seniki Ndizi TV. Gusii